Раҫҫейри чи пысӑк телекоммуникаци компанийӗсенчен республикӑри уйрӑмӗ Чӑваш наци телерадиокомпанин инҫекурӑм хыпарӗсене халӑх патне ҫитерме интернет-каналсем уйӑрса панӑ. Ҫакӑ Чӑваш Республикинче пурӑнакансене телехыпарсемпе тата телевиденин ытти программисемпе паллашма май парать. Пирӗн передачӑсене Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарсӑр пуҫне хальлӗхе республикӑри тата виҫӗ хулара пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫав шутра Ҫӗмӗрлере, Канашра тата Етӗрнере. Ҫитес вӑхӑтра пире Улатӑрта пурӑнакансем те курма пултарӗҫ. Вӑрнарпа Йӗпреҫе вара телесигнала ҫак ҫул пӗтиччен ҫитерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани республикӑри чи пысӑк холдинг. Ун йышне телевиденипе икӗ радиостанци кӗрет. Телеканал республикӑри мӗн пур сферӑри пысӑк пӗлтерӗшлӗ хыпарсене оперативлӑ ҫутатса тӑрать. Телевизор ҫине чӑваш каналӗ пулни питӗ мана килӗшет. Чӑвашла передачсем, юрӑсем унта юрлаҫҫӗ, чӑвашла нумай передачсем пур ӑнланмалла. Политика енӗпе унта каласа кӑтартаҫҫӗ, ӑнлантараҫҫӗ. Нумай мана килӗшет. Пирӗн телевиденине туслӑ килӗшӳ йӗркеленӗ компани ҫыхӑну операторӗ кӑна мар, интернетпа тивӗҫтерекен тӗп провайдер та. Компани ҫыхӑну линийӗсем пӗтӗм республикӑна тенӗ пекех ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та клиентсен паха каналӗсем курма май пур. Тин кӑна-ха Чӑваш наци телевиденине пӑхма пултаракансен йышӗ тӗп хула тулашӗнче нумаях та марччӗ. Пирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫлама Билайн май пачӗ. Чӑваш передачисене кӑмӑллакансемшӗн ку чӑнниех те Ҫӗнӗ ҫул парни пулӗ. Анастасия Иванова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов, Республика.